Fa'ala yaf'ulu, sabe timbangan jih nazara yanzuru. Tanda-tanda bab nyang pertama geufathah in fi'il madhi dan geudhammah in fi'il mudhari. Bina bagi Nyang kitab, tukang kitab gob lom, ngon kitab gob. Bismillahirrahmanirrahim. Fa'ala yaf'ulu, sabe timbangan jih nazara yanzuru. Tanda-tanda bab nyang pertama geufathah in fi'il madhi, dan geudhammah in fi'il mudhari. Geubina bagi mutaaddi pada kebiasaan dan kadang-kadang hal lazim. Misal mutaaddi, nazara Zaidun Amran. Misal lazim, kharaja Zaidun. Kharaja. Oh, kharaja Zaidun. Nyang geukheun mutaaddi Zaidun. Nyang geukheun mutaaddi barang-barang nyang melampaui. Nyang geukheun mutaaddi barang-barang yang melampaui oleh perbuatan fa'il kepada ada. Kepada. Ci mana? Rahim. Fa'ala yaf'ilu, timbangan jih dengan nazara yanzuru. Tanda bab nyang pertama geufathah in fi'il madhi dan geudhammah in fi'il mudhari. Geubina bagi mutaaddi pada kebiasaan dan kadang-kadang bagi lazim. Misal mutaaddi, nazara Zaidun Amran. Misal lazim, kharaja Zaidun. Nyang geukheun mutaaddi barang-barang yang melampaui oleh perbuatan si fa'il kepada si maf'ul bih. Nyang geukheun lazim barang-barang yang melampaui buet si fa'il kepada si maf'ul bih, tetapi jatuh pada diri sendiri. Ci ulang lazim, keuman? Hah? Lazim. Yang hana, yang tiada, yang tiada, yang tiada. Barang-barang yang hana melampaui buet si fa'il kepada si maf'ul bih. Tetapi, akan tetapi, akan tetapi jatuh pada diri sendiri. Ci Nisa? Bismillahirrahmanirrahim. Fa'ala yaf'ulu, timbangan jih nazara yanzuru. Tanda bab nyang pertama geufathah in fi'il madhi dan geudhammah in fi'il mudhari. Geubina bagi mutaaddi pada kebiasaan dan kadang-kadang bagi lazim. Misal mutaaddi, nazara Zaidun Amran. Misal lazim, kharaja Zaidun. Nyang geukheun mutaaddi barang-barang yang melampaui oleh perbuatan fa'il kepada maf'ul bih. Nyang geukheun lazim barang-barang yang hana melampaui buet si fa'il kepada maf'ul bih, akan tapi jatuh pada diri sendiri. Lupa? Bermula bab yang pertama itu fa'ala yaf'ulu, timbangan jih nazara yanzuru. Tanda bab yang pertama geufathah in fi'il madhi dan geudhammah in fi'il mudhari. Geubina bagi mutaaddi pada kebiasaan dan kadang-kadang bagi lazim. Misal mutaaddi, nazara Zaidun Amran. Misal lazim, kharaja Zaidun. Nyang geukheun mutaaddi yang tiada. Barang-barang. Barang-barang yang melampaui perbuatan si fa'il kepada si maf'ul bih. Contoh lazim, barang-barang yang tiada melampaui perbuatan si maf'ul kepada si maf'ul bih, akan tetapi jatuh pada dirinya si fa'il. Ci tôb. Ci tôb. Ci kheun. Ci tôb. Ci tôb mandum. Tôb, tôb, tôb. Tôb ibu mandum. Bèk. Bismillahirrahmanirrahim. Bab nyang pertama nyoe nakeuh fa'ala yaf'ulu nyang sabe timbangan jih dengan nazara yanzuru. Tanda bab nyang pertama yaitu dengan geufathah bak in fi'il madhi dan geudhammah bak in fi'il mudhari. Dan geubina bab nyang pertama nyoe terkadang bagi mutaaddi. dan terkadang-kadang bagi lazim. Contoh mutaaddi yaitu nasara Zaidun amran, yang arti jih telah dipo oleh si Zaid akan si Umar. Contoh lazim yaitu kharaja Zaidun, yang arti jih telah keluar oleh si Zaid. Yang geukheun mutaaddi yaitu saboh-saboh barang yang melampaui oleh perbuatan si fa'il kepada si maf'ul bih. Yang geukheun lazim yaitu saboh barang yang hana melampaui perbuatan si fa'il kepada si maf'ul bih, tetapi jatuh ianya buet kepada dirinya si fa'il. Okey, lanjut. Sallallahu.